Арктическай государственный агротехнологическай университетка устудьуоннар үөрэнэллэрин таһынан манна араас научнай чинчийиилэр оҥоһуллаллар. Университет бастакы кууруһун магистрана Вера Лиханова Саха сиригэр үүнэр отоннортон араас минньигэс кэмпиэттэри, пастилалары астыыр. Билигин кини продукциятын өссө элбэтэр соруктаах уонна Саха сирин отонноро бу ньыманан киһиэхэ дьайыытын үөрэтэр сыаллаах. Ирина Гольдерова сюжета. Элбэх оҕолоох ыал ийэтэ Вера Лиханова үс сыллааҕыта Саха сиригэр үүнэр отонноруттан пастилаан оҥорон саҕалаабыта. Бастаан дьиэ кэргэнин үөрдээри, холонон оҥорбут. Кэнники кэнээн быыстапкаларга кыттан, маҕаһыыннарга туттарар буолбут. Барыта бэйэбит Сахабыт сиригэр үүммүт, онон оҥоһуллубут буолан, дьон-сэргэ олуһун сэҥээрэр диэн кэпсиир. Бутун хомуйан, бэлэмнээн бараммыт маннык сушилкаларга блендердаан маны кутабыт. Уонна биир партия тахсыыта ортотунан 15-19 чаас куурар. Уһун баайдык куурар эбит. Уһуннук куурар аха. Аны бу температурата технологията диэн маны кыракый градуһунан куурдабыт. Ол иһин буллаҕына просто бэйэтин влагатын эрэ көтүтэр, сиигин көтүтэр. Уонна ол иһин бэйэтэ туох баар питательдаһа барда 97% манна отоҥҥо бэйэтэ хаалар. Вера Лиханова дьыалатын өссө сайыннараары, научнай чинчийиилэри оҥороору, быйыл Арктическай государственнай агротехнологическай университетка үөрэххэ киирбит. Саха сирин отонноро бу ньыманан киһиэхэ дьайыытын үөрэтэр сыаллаах, итиэннэ бородууксуйатын өссө элбэтэр соруктаах. Чинчийии именно вот как раз методика барбыппыт науканы хайдах наукатын хайдах хаҕалыырга, ханнык методтарынан анализтаан көрөргө, хайдах тэҥнииргэ, хайдах сырьену подбордуурга эҥин үөрэттилэр. Онтон өссө интэриэһиргии сылдьыбытым өссө арыллан биэрэн өссө интэриэһинэй курдук билигин. Олох атын төбөм иһэ барыта маннык тугу эрэ гынан көрбүт киһи диэн күн тиийбэт дьаабыта. Арктическай государственнай агротехнологическай университет устудьуоннара үөрэнэллэрин таһынан, манна өссө араас научнай чинчийиилэри оҥороллор. Университет иһинэн элбэх лаборатория баар. Устудьуоннар лаборатория биотехнологическай ньыманан араас чинчийиилэри оҥорон олоххо киллэрэллэр. Бу астыыр технология уонна аһылык индустриятын кафедратын Оҕолорун холобура үөрэтэрбитигэр элбэх лабораторнай үлэлэри ыыталлар, кинилэр бэйэлэрэ ити этии, үүтүү, ону таһынан оттон ити отоннору даҕаны бэйэлэрэ чинчийэн көрөллөр. Бу занятие бириэмэтигэр бэйэбит отоннорбутуттан итинник пастила курдук, утахтар курдук, оттон холобура ити кини эмиэ чинчийэр үлэтин кэҥэтиэн баҕарар. Уоннаттан бу биһиэхэ үөрэнэ сылдьар студеннар, оҕолор уонна лаборатория даҕаны уонна кафедра үлэһиттэрэ даҕаны бэйэлэрэ бу маннык бэйэлэрэ эмиэ арыйыылары оҥороллор. Саха сиригэр оҥоһуллубут бэйэбит айан-тутан таһаарбыт оҥоһуктарбыт сылын аайы сайдан, тупсан иһэллэр. Атын тас куораттарга Саха сирин продукцията аһа-үөлэ элбэх киһи сэнээритин биһирэбилин ылар. Инникитин Саха сирин бородууксуйата дойдубутугар эрэ буолбакка, чугастыы сытар регионнарга киэҥник тарҕанарын хааччыйарга үлэ барар. Онтон бэйэ дьарыктаахтар сөбүлүүр идэлэрин үлэ оҥостон дохуот аахсар кыахтаналлар. Ирина Гольдерова, Василий Соловьев.